UThobeka ubonakala ekhathazekile uyichaze intombi yakhe eneminyaka eli-9 ubudala njengentwazana edlamkileyo nehlala inempendulo kuyo yonke imibuzo ethe yadibana nokufa kwayo ngequbuliso. Kufike ikholi kataka Aye ethi uba uAye kuthiwa utshone edamini, icholwa ngumama ngefowuni. Abeka ifowuni phansi. Xa ugqiba ubeka ifowuni phansi kufike uthandiswa sister wam athi Thobeka masikhawuleze ngoba kuthiwa ngathi ngumntanakho lutshone phaa nguAye. Ndithi hayi mani uAye usemanqindini ufuna ntoni edamini, enzanga edamini. Sibaleke sileqise ngemoto nothandiswa apha. Xa sifikayo nyhani nakuhleli ngaphandle sekudondolozile sekhutshiwe. Umnumzana ukhulekile Lase wabhujelwa ngunyana wakhe ngoJanuwari, naye watshona kwelidama ngethuba ezama ukuhlangula ibhokhwe. Ungomnye wabantu abathathu abafike kwindawo yexhwayelo ngoLwesihlanu ngethuba kuhlangulwa uAye, kwaye ukubhubha kwakhe uthi kubuyisa iinkumbulo ezibuhlungu. Isinika ixhala kangabana ngoba ndisiza nje kungafika mandi bana kulo mntana utshone ngolutshonile bendilapha nobengowesithathu ofikileyo apha. Kulaa mntana betshonile ayisiphethe kakubi, ayisiphethanga kamandi, asivi kamandi, siva kabuhlungu. Uceba wale wodi uLungabhaka uthi umasipala weSundays River uza kuthethathethana nenkampani yokhuseleko ukuze kongezwe ukhuseleko edamini njengesicwangciso songenelelo olukhawulezileyo. For i-intervention ekhawulezileyo but temporarily kune company egadayo but unogada omnye sisi, ne? Now ke uthe uzawuengage ne-contract okanye i-company le at least babe bayi-2. Omnye nangone phaa kwelaa ndawo ngena kuyo egeyitini, omnye azoba lapha ngasemva. Uluntu kunye neenkokheli zalo luza kuqalisa iphulo lokulumkisa abantwana ngobungozi bokudlala edamini kwizikolo zamabanga phantsi. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ndinguSiphosethu Boy, ndisePaterson.